Taitaura naye nuti bali yayi kutaura naye naye kuruma naye imba itizwe ndaje fulani na ingoma sione kwa jayo naona uti uyu munhu ari kuchumaira uyu ndibone kuti lo munhu uyashumaira no ada vhiki mbiri hakuna mavhiki mabiri anatu nomaendatu tadati siti yebo zvandiadzokera zvene mashoko angu vairi vatatu andii ndizobuyela namazuva nyaya iri pano vana vamwari ivana vantu vankulunkulu ndeyekuti Jesu wakasiya denga iyo kuti uJesu washiya izulu kuti auye pano panyika ukuthi azelana emhlabeni asi zvisiri nyore kuti Jesu auye pano panyika kodwa bekunzima ukuthi azelana zvakaoma bekunzima akatambudzika kuuya hake pano wahlupheka ukuthi azelana nokuda kwako iwe ngenxa yakho akatambura kuti azalwe pano panyika wahlupheka ukuthi azalwe kunalowo mhlaba azalwe zvakapfala bekungalunganga kuBhetelehema bekungekho lula ngaseBhetelehema eJudiya kwazozvarwa lapho azalwa khona usiku ebusuku
hana kuzvarirwa mumba. Azange azalelwe endlini. Afrika yedu. Dzibadhadzi. Izindlu bezikhona. Munofunga sei? Ucabanga kanjani? Asazvarirwa mumba. Angazalelwanga endlini. Ndina mhiko. Ngifuna impendulo. Kunotaura. Masikhulumisana. Handiti madai Jesu achorwa chaidi. Anditi mawu Jesu bayibonela bekhuluma naye. Masikhulumisane, sikhuluma ngoba sei Jesu asazvarirwa mumba. kanjani uJesu angazalelwanga endlini? Hatikatauri zvekuchipatara mumba. Asikhulumi into zasesibhedlela endlini. Dambudziko rake rakavareko. Inkinga bekuyini? Maduri. Hanzi anga asiri munhu. Yanga iri dhongeri. Dhongeri akazvarwa mudanga remai. Wazalelwa. Saka mati anga asiri munhu. Anga ari munhu. Amundu. Anga asina chinhu panyika. Aiwa. Hanzi anga asina chinhu panyika. Vana mai vanhu vasadzipa vazvari mudzimba. Abantu namuhla wazalelwa. Anozalelwa mudzimba jamani asina imba. Nomangela indlu azalelwa. Jesu asazvarirwa mumba. Yini uyenza ukuthi Jesu angazalelwa endlini? Wati udini? Bekunzima. Utagamuthulwe nabantu. Bekunzima ukuthi ayamukele nabantu. Ma? Aida kuurayiwa. Beyafuna ukubulawa. Maandazi enyu esari right. Ama-answers wenu wonke a-right. Asi ngadipe answer yako. Yebo othi ngikunikeze i-answer yami. Mudanga remadhongi. Ndoma muri mune utsvene. Labo wazalelwa panopheze. Jesu ukashaywa nzvimbo tsvene. uJesu akazange Akaiwanzira mudanga remai. wayitholela lapho esishasemadongi. Handiti? Amen. Jesu uda kuyapandika ka. Mudzimba dzevanhu vese ashaywa pekudini. Izindlu zabantu bonke akatholanga indawo. Ndobva anokwana mudanga remai. Wayenela ukukhwana endaweni yamadongi. Kutaura nenyaya yaJesu ari kuuya nekupfumi. Ndokuti nguva yepasi iri kupfuura sizodlula. Mutumwa akataura makore mangani akapfuura. Makore matatu. Makore mangani. Sokumanyaka mingaki manje? Mati kudi vatumami. Nithina abakhokheli. Sokumashanu. COVID yakanga yambouya. iCovid bengakabuyi. Lockdown yenyika yakanga yamboitwa here. Lockdown yomhlaba bengazange iyenze. Ndege dzadzambophakwa here kumaindanesa. Izawushina zike zamiswa nakuma-airport. Industry yanga yambovharwa here pasi. Industry ike yavala umhlaba wonke na. Jesu ari kuuya. uJesu uyeza. Uri kudini? Uyeza. Asi dambudziko heri. Inkinga yeli. Anoswana pekupinda pati. Uzothola indawo yokungena. Nokuti vakauya ari kuchecheka. Ngoba aza emncane. Haana kuwana pekudini? Atolanga indawo yokungena. Pai aitouya kuzvarwa ari munhu handiti. Lapana wauye azala Asi haana kuwana pekuzvarirwa pati. atolanga indawo yokuzalela. Akaradzikwa munodyira madhongi. Wahamba lapho okudlela khona Tetanasi yakaisiko here. Ko zvidaidza zvisiko. izinto ezilumayo Asi bezikhona. loo nzvimbo yakaiti tsvene ya. Kodwa indawo ingcwele. Mayo netetanasi mayo nezvitari mayo. Bekune zinto zonke. Ndo maite vamunyi macho. Yikho lapho bekune ungcwele. Dambudziko ndire kuti kudiko. Inkinga bekuyini? Ndire munhu. Umuntu. Afrika yedu. Amen. Kwakashayikwa munhu. Kuswelakala umuntu. Aive nemba muBheterehema. Anendlu eBhetelehema. Jesu adini? Yokuthi uJesu azalele lapho. Azalele lapho. Munoziva mukomana anonzi Josefa. Uyazi indoda ithiwa uJosefa. Mwana waJakobo. Umntwana kaJakobo. Mwari vakatanga kumupa hope. uNkulunkulu wacela ukumunikeza Dzaingoya uzichiwo. Dzaingodiwo. bezibuya. Hope dzakati madzikoma ake vasamufarire. Amaphupho wayenoti ababhuti bakhe Asi bangamfarire. dzaingovawo hope. Kodwa bekula amaphupho. Hope dzonyorerwa tsamba iyi. Amaphupho abhalela incwadi na. Dzinongodiwo. Zizanje. Mwana uyu angorota hope idzi. Umntwana lo waphupha amaphupho. Madzikoma ake vakamubata vamona uya kudondo uko. Ababhuti bakhe bambamba asuka nesigangeni. Vakamutengesa. Bamthengisa. Akaita nhapwa. Wamthengisa. Munyika yeIjipita. Ngaselizweni laseIjipita. Akaita chii? Nhapwa. Wahlala ye ngaseIjipita. Ndaizonda. Josefa akatoona Jesu. uJosefa ubona uJesu ari nhapwa. asigcina.
kwete pachechi asari chi chinonzi nhamba chivo kuti watina yini nhasi matiri munyika hamuna maslaves so aivo slaves slave inofanira mumbuya ukupira kwake vevaislave kufana nengomoro nenja yani Afrika yedu Josefa ali nhamba yemunhu uJosefa ashukunyezwa akatoiswa mama Potifa akatengwa na Potifa akeniswa indlu kaPotifa mambo weIjipita wathengiswa lapho umambo waseIjipita kere muntu Bible loti iBhayibheli lithi Josefa atengeswa ali nhamba munyika yaPotifa achishanda imomo ali chinyi Nhamba ali neBhayibheli Mwari anga ainaye but God was with him. Nguzizwe? Amen. Iyalichi? Zvikanzi Mwari akaropafadza mumunda maPotifa. Mwari akaropafadza pfuma yaPotifa. Nguzizwe? Amen. Nguzizwe? Amen. Nokuda kwani? Josefa. Nokuti Josefa. Ngoba uJosefa akainani? Akana na. Angainani? Lelo bana. Angaina Mwari. Lelo uNkulunkulu. Imi. Anda. Ndaza kutoverenga zviri muBhayibheri. Bhayibheri rati anga aina Josefa. Ngoba uthi uNkulunkulu bana Josefa. Kana Mwari aina Josefa. Uma uNkulunkulu ana Josefa. Oba pfuma yakawanda. Lesenikeza imali eningi. Hapi pfuma yacho kuna Josefa. Akaniki icebo eningi uJosefa. Ana bapfuma kweMigipita anosenze kwa Josefa. Ini unikeza icebo la uGibhita osebenzela uJosefa. Unozibate? Ngababa na. Josefa hana pfuma yapo aMigipita na Mwari aiwa. uJosefa haina lecebo anikeza. Mwari apotera pfuma. Kodwa uNkulunkulu umukecebo. Muhede ni muIjipita ndiye pfuma yawo na Mwari. UmGibhita uyena necebo elikeza uNkulunkulu. Lokuda kwa Josefa. Kwentando kaJosefa. Akakuchinja chimero cha Josefa. Akaza kushintsha isimo saJosefa. Josefa aramba ali muranda wa Potifa. uJosefa uloka isigcila saPotifa. Mwari arabafadza Potifa. Kodwa uNkulunkulu ubusisa uPotifa. Nokuda kwa Josefa. Ngenxa kaJosefa. Asi Josefa aramba ali muranda. Kodwa uJosefa uloka isigcila sakhe. Sabu zokudenga zawo. Zawuma. Isenzo sasezulwini isinzima. Zvikanzi. Wathwa. Mukadzi wa Potifa. Nkosikazi kaPotifa. Aiyo akada uJosefa lokuti Josefa akadiwo. Wezi Ngawo wathanda uJosefa ngoba uJosefa wemuhle. Akadikwa namambokazi. Wathandwa indodakazi. Ngoba bakithi hayi teroche awupomwe. Ayiwa. Uzwa indoda ithi nami ngikawulela ukuphinga. Na queen washo. Josefa, uyatirarete? Wathi Josefa uzophinga. Dadi Josefa, hana kupfimba maya. Josefa akazange ashela mama. Kumbira Bible rothi bayigara ngitaura naye Josefa ngathi nini? Ngoba incwadi ithi Josefa belokhu umtshela dahla asiphinge. Wakufunga kwenyama andi wayeporomotwa yini? Ngicabanga kwenyama wena uzonikezwa isikhundla. Andi wayeporomotwa. Uzonikezwa isikhundla. Zvikangena Josefa. Wathini uJosefa? How can I do this great wickedness? Ngakwenza kanjani lento engcwele kanjena? And a sin against God. Akumukelekile phambi kaNkulunkulu. How can I do this great wickedness? Ngakwenza kanjani ukungcola okungaka? And a sin against God. Ongamukelekile phambi kaNkulunkulu. Naijeza jo. Tinomuzira yini? Siyamazi na. Tinomuzira. Siyamazi na. Josefa ayimudini? uJosefa bemazi. Josefa munaziya kuti akazosungwa ka. uJosefa nazi ukuthi waboshwa. Akaiswa muiyi. Mutorongo. Wabekwa ejele. Uku inapha. Ngapha beyisigcila. Apa ayila kujeli. Ngapha useyejele. Adzikira keshingani. Usehla kwesikabi. Asi Bible lotiyo. eBhayibheli lithini? Asi Mwari anga ayinaye. Kodwa uNkulunkulu benaye. Mwari anewo here. uNkulunkulu naye na. Iwe uri pano masikati angu. Wena ukhona kule mini. Mwari anewo here. uNkulunkulu unaye na. Josefa. uJosefa. Mwari anga ayinaye. uJosefa uNkulunkulu benaye. Asvika mujeri muyamuyam. Wafika ejele. Mukuru wejeri akamupa kuti vasungwa vari muno vese vapasi pani. Umphathi wasejele wamtshela ukuthi iboshwa zonke asayiphansi kwakho. Asi iye ari pai. Yena besejele.
Ujesu kafamba zakadini ejele kwahamba kahle lokuthi anga ayinamali ngoba abe